Yah tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Tu kedua iti cerita deka natai ke aku ngagai kita pagi tu. Tang kita meda gaya dini enu aku becerita tu ukai ba studio aku ke ngelama tu. Tu ba luar benung nganjung bini laban pagi tu iya ke enggau orang ba. Herb Life di dulu. Pansut ari tu legi kenuai angka terus ka ke pasar lalu angka terus enggau orang ngeluar ke mansut ke bangkai bala kami ke bisi nadai din. Tang enti tu ulih upload ku ba rantau jalai, ba rantau jalai la ku upload ngagai YouTube. Tang enti enda ulih kada enda meh kelemai tauka tengah hari kini aku upload tu legi. Anang anang tu nyu pegila enti ku nadai hari sehari tu deh. Nyadi aku tu becherita meh kita maya ke bisi peluang ngena peluang tu meh aku. Enda aku entu ngayah ke peluang ngambi ke kita tetap lalu duduk nuduk kediri ba ruai aku dia. Nya kebuah aku tu beketo. Tang kati ku enggau ku jaku ka becherita amai amai meh. Ka naka ulih meh ngenatai ke cherita ngerumban cherita. Iya ke dikirum orang ke aku tu nyu betugung baru nya dia. Tang meh mayuh cherita ke pandai pandai. Laban bala peninga dinga aku tak mayuh minta cherita ke pandai panjai. Jarang enda. Cherita antu pia mega sekali sekali nusi. Iya ke dipeda aku laban kena antu dua ramal. Tiga ramal cherita antu beri orang ke aku. Nyadi enggau naka ulih aku tu empai bisi hari milih baru. Nyadi ngena cherita aku udah bisi tu kena aku merindang kita dulu ya. Nyadi peninga penatai aku kedua kali pagi tu ba Dian Linang Channel tu. Ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 13. Nyadi tusun ke 12 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda deleka ka aku nangka banda ke pulai ngiga tubo tang utai ke ulih iya nya ukai tubo. Nyau pala magang-magang. Amat pama banda tu pia deh ku sida. Tekenyit sida tekenyit meh. Banda empu pen enda menyadang empu ulih telaban ke utai bangat ngemayuh nya kenu ku cherita. Tang laban ke udah bisi mimpi dulu enti iya tubuh murus baka tua tu dep pelaba ke aku. Angka tak enggai nurun ke enti seagi agi dasuh antu nurun kia dek bisi utai delaban dek din. Enti tak baka nya aja enda madah ke empu nulung. Enda mansang kia. Tang banda tu laban ke sigi nemu diri ditulung orang. Mansang meh iya. Nya alai utai ke ulih dipeda kitai bangat mayuh amat. Nyadi sida serumah nya ke ngelama tu udah bisi meda pengering enggau penegar banda ke dibantai ke mimit-mimit tang empai bisi pengarap ke baka tu ngagai banda. Nyadi sekali tu kenu ku cherita pengarap sida tu ngagai banda. Nyau penuh amat. Ubah sida tu ngagai banda ari keji nyau sampai kerindu diatu laban enda kala meda mensia ngenegar-negar banda tu. Pia deh ko nya utai ke dibai banda nya empai sida meda banda nya bepantap laban ngelama tu penegar tudah banda tu. Enda da peda sida endar. Baka tu mah agi belalai-belalai agi kediri banda tu ngelaban orang. Nya. Dulu suba enda sida ampit meda. Nyadi nama deh tang menya sigi temu nadai dengah orang bukai laban nadai orang enggau banda. Sigi kediri aja ngiga tubo. Iya madah kediri ngiga tubo kediri. Enti iya enda tegal kering, tentu iya udah mati, pia deh ko. Nya banda lalu ngeringka pala ke ulih nya naka pemayuh. Nadai entu ringka manah kenu ko laban utai ngemayuh nya dini enda sempat ngeringka nya. Nyadi nama deh nyu tajang apa meh kedua nganti bisi hari laban ngerumban. Bala iya nya ka ngemai ngambi pala ke laluh pumpung banda. Nya kebuah banda tu tak ngerumban enda deringka manah pala ke ulih iya nya. Nyadi udah meh ko sida ko banda sida perlu mupuk. Mupuk sida iya bejalai dia meh sida iya datai ba sungai Bila Dua endur banda ke betachah enggau munsuh ke dia. Nya meh sida iya meda. Bangkai munsuh iya ke udah nadai pala ngemayuh nya. Iya ke agi bisi pala ngemayuh nya ga dia. Nyadi ke nadai pala nya udah dipumpung bana dulu. Nyadi ke agi bisi pala iya ke enda enda dibai bana suba ukai ketegal enda alah chukup enggau iya nya ku iya. Ari nya iya nya tadi ninggalka nya dasuh iya ambi sida serumah. Nyadi pemayuh sida serumah iya dia kenu ku cherita ampit magang laban bana bisi magang pala. Enda bisi ke meniga igi mung siku ke rajin igi mumpung. Bisi menua igi tang bela ampit magang. Bisi ga sigi pia empa pemayuh sida dia mayuh pala enta deh. Nyadi untung meh sida tu kenu ku cherita nemu beliung enda ngambuh bisi peredah enda ningkuh. Kati ku enda deh sida enda kiruh nadai bepantap semua tang sida iya ke ngembuan pala ngibun pala nya. Reti nya nyamai amat ngembuan utai lalu bisi lalu bisi deh. Nya kebuah iya ke nya. Nyadi nama deh sida ngemai pala nya pulai datai di rumah manyung meh keka agi deh ngemai pala nya pulai. Nyadi rita bana nya tadi ke ngiga tubo bulih pala nya tadi nyau didinga orang ke ba rumah bukai. Kenu ko cherita. Nya nyadi orang ke rumah bukai udah nemu rita banda nya bekenya, sida iya pan ka nguji ngabas banda amat ke enda. Pia deh ko pala ulih iya nyu bisi dibagi. Iya rita jampat enda datai ba menua bukai deh. Ukai ba rumah ganya nya kita nemu rumah ganya udah enggau sida iya. Rumah bukai jauh tu ari sida iya. Tang ninga berita kitai Iban ke bisi kering munyi ke tusi bai angin enggau ribut. Anti nya amat manah tang anti nya bula. Nadai ku enggau amat kitai udah ngabas. Kitai mesti ka nemu laban tu siku ari bansa kitai Iban patut dipuji patut diangkat kitai ngambi ke ngetan ke menua ukai semina rumah sida iya aja. Pia deh ko orang ari rumah bukai enta deh deh. Nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita orang rumah bukai pen ka datai ngabas nya kia. Nyadi dabas sida iya endang sigi amat sida iya meda utai ke ba ruai banda. Nadai enda ngemayuh nya. Ngurang bukai bisi tang enda ngemayuh ngebanda nya. Nyo nama deh banda tu tadi sigi agi bisi bekau lusung ukai bekau lusung nya dipeda. Nyadi orang ke datai kia ngabas nya kenu ku cherita ukai tak semina orang laki aja. Orang laki, orang indu, anak biak ke bisi. Anembiak ke ba unyu tegal-tegal mukai tenyengala ke nembiak endar. Ngambi ke sida iya meda bekeni ke orang engkal pendiau orang ke tusi orang bangat kering tegal nya. Nya mai kitai empu meda ukai utai ditusi orang pia deh ko. Aa nya kebuah sida tu enggai enda datai ngabas kia. Nyadi semua sida bela datai dia apu. Kenu ko cherita orang ke ari rumah bukai angka basa sida sigi chukup iya tepeda ke orang ke berani tegal kering baka nya. Nadai sida iya berati ke kulit banda nya kelusung ke bekurap bekurai macham nya dia. Sida iya datai laban gaga meda nya meh orang ke patut ngetan ke menua ila pia deh ko menua sida nya. Ari nya sida nyu merap banda magang-magang bala anak mit, bala orang ketuai, orang ke indu semua nya dia datai kia. Nyadi orang ke sigi selalu ngayau kin kitu ke enda kala bulih mayuh ngan banda nya pen datai merap banda nya. Ngicha ke ngerampit kitai meh pia deh ko penegal pengering banda tu. Ha nya kebuah datai lalu merap iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya nadai ngira lusung tudah banda tu suba. Rindu sida beberap enggau banda gaga sida iya. Kati ko enda gaga deh. Enti beberap ngurang kering berani nadai ngira lusung nya. Kira. Juk tisi dulu lusung nya amat medi puas ati pia deh ko. Nyor kenu ko cherita udah sida nya nemu rita baka nya sida nya pulai mega becherita ngagai rumah bukai. Orang ke semak geruntung genturung pendiau sida iya meh. Nyadi cherita banda tu ke tegal kering nyau ngerembai. Nadai sida nusi banda ke lusung nya lamun nya diatu. Ha. Nyadi orang ke semak nya, orang ke sida dia suba nemu banda nya kelusung. Tu orang ke datai ari jauh, iya ke datai ngabah banda kia. Nyadi leka kitai dulu, sida tu ke bekenang ke banda ke kering tegal nat. Lusung nya tadi udah nadai cherita agi. Diatu kitai nyau ngenang orang ke rari munsuh iya ke sepi utai enda alah suba rari. Nyadi bala orang ke rari tu kenu ku cherita agi mayuh ga munsuh tu suba laban sida nya suba tiga buah rumah tang meh laban ketuai sida iya suba endang sigi tuai rumah. Nya ke dulu ka ngerangki ngerang nama nya ngeranggil tudah banda ko. Nyadi tuai rumah Jugam, tuai rumah Kakap, tuai rumah Bayu. Mati magang tuai rumah tiga iko nya suba. Nyadi bala rayat sida ke bukai pan mayuh mati. Nyadi orang ke enda mati maya nya iya ke nyengala temu sida ke enda mati kenu ko Beragai, Limei, Layau. Urung Sengiang nyadi ke ba rumah sida Bayu nya suba Mikai, Selaki enggau Mayan orang kena mati. Nyadi sida kena mati enta dek bela ngerai kerimpu magang begulai. Nyadi sida iya madah amat pama meh orang Iban enti beketu. Tu ukai tusi orang. Mata kitai empu meda lalu tulang kitai empu ngasai lebuh maya kitai ke bebunuh, bebuti, bepantap ngelaban iya. Amat tak nadai puri. Enda baka kena-kena, iya ngaku tak berasai bediding-bediding belakang iya tumbuk ku enggau sangkuh. Enda melekat. Pia deh ko bala sida beragai sida limei tadi. Nyadi enti beketu pedih amat meh kitai tu laban bansa Iban. Bekeni ku kitai ulih ngalah sida nya. Nyadi deh meda kitai tu nyu majak kulu sekulu sida nyu ngansak sengansak ngiga kitai. Enda tau enda berunding kitai mutal ke pengawa beketu. Iya enti ngena chara pantap, chara bebunuh, chara bekayau sigi enda tentu ulih sida nya. Enti kitai ngasai tauka meda pemayuh kitai ngelaban siko aja. Empai nya, empai bepadah ke bala udah pedih pala kitai berunding ke nya. Nyadi. Ba penemu aku, enti kita agi ingat agi ngelala gamal orang nya ke enggau bepantap. Kitai enti ulih nyeliah kediri ari nya kedudi hari pegila lusa. Tang da pelaba ka aku, enda patut sida ngering negal nya magang-magang. Nyadi iya nya nyamai dikelai. Tubuh iya chukup besai. Rangkal iya chukup kering da peda. Tang kena deh ngelai ke iya jari, tubuh, kaki ambih da balut lusung. Nyadi enti kita betemu enggau orang ke lusung dudi hari pegila lusa tau rari sema kita bisi ati ke jai runding ke jai ka ngelaban ka munuh iya. Tau anang. Tau lalai ke dulu runding kita ke pedih nya. Laban nya meh mensia ke kering. Mensia ke lusung nya. Iban ke tegal iya ke udah besatup enggau kitai. Nyadi enti kitai betemu enggau orang bukai da pelaba ka aku angka nadai nyadi ke penanggul. Nyadi kena kitai mupuk sida iya kitai enda tau enda bebalas. Dek meda ketuai kitai orang ke dikarap ke nya. Ambih magang laban orang ke lusung siko gamal ke ngenyai nya. Nyadi kena kitai bala sila. Sapa aja bala sida ke bisi temu kitai sebelah tanah tau ke bisi mandi nginti ngasu buru maku nubo turun ke umai. Anang jugau kitai. Anang muai peluang. Lalu tembu-tembu ke ngambi ke nadai ngemai rita. Pia deh ko sida tu. Nyadi anang ngayau ke rumah. Laban kitai enda nemu dini endur rumah orang ke lusung nya suba. Enti tak siti nya aja rumah ke semak nya. Semak endur kitai suba. Aa nya rumah iya. Tang enti rumah nya berundung mayuh dia, bekeni kitai ka ngelaban ni bagi rumah iya, ni ke bagi ke ukai. Nyadi anang, nyamai agi kitai ngipa. Udah orang nya dikelala kitai, ukai orang ke enggau kitai pantap ari nya, tau gagai aja, tau tembu ke aja. Pia deh ku sida iya berunding. Nyadi kenu ku cherita, betul amat runding sida beragai sida limei nya. Enti baka nya, kena ngingat ke orang ke enda alah laban nya lusung nya aja laban tubuh. Jari, kaki, mua iya nya ambih dibalut lusung. Nyadi enti betemu orang ke baka nya dudi hari pengila lusa uhh tau rari ngerari kediri. Enti enda ulih rari belalai enggau naka ulih. Tang enti orang bukai uhh nya peluang kitai. Pia deh ku sida. Nyadi sida tu ngerunding utai ke nya kira betul merunding nya. Nyadi enti sida enda bebalas enda majak mupuk amat munyi ku sida iya. Sida ila mit semit menua. Nyadi nyu majak ulu ke ulu sida diau la. Nyadi menua ke manah ke kili ke tanah ke manah ke enda bukit semua nya ambih dami orang orang Iban ila. Pia deh ko nya. Nya enggai nyadi enda bebalas mupuk. Runding orang kelia tu amat nyelai enti deh udah telih. Enti deh udah bisi bedarah laban orang nya. Deh enggai enda meri orang nya bedarah. Enggai enda bebalas ga. Enti deh udah pedih. Baka nya ko runding orang kelia. Enggai ngetat kediri pedih laban orang deh. Mesti ka bela bisi abi. Mesti bela ka pansut darah. Nya baru senang ati. Enti orang naban ke pala kita serumah, kita tentu ka naban kepala orang. Aa baka nya ku orang kelia. Nya kebuah orang kelia tu bangat enda ngetu bebunuh. Agi ga pama deh udah bulih pala deh tampak enda rita. Nya ngemai ulah sida tu bangat jai kelia deh nadai ngembuan runding ke manah. Uji ta ngembuan runding ke manah tak begulai ngereja besaup anang belaya nyadi orang kelia lain. Pama iya munsuh kenu ko nadai ngira sigi dibunuh aja. Tang sida tu nyelai ga. Jaku sempama orang kelia kitai ngumbai manah magang. Uduk manuk tesat beri makai anang ga mensia. Pechaya kita jaku munyi nya. Nya ba kaban iya ke munyi nya. Uji enti nya temu iya munsuh nyampau peka ngalau nya. Nya jaku sempama nya. Enti iya amat diguna manah tang enti nya enda diguna iya ukai ba kaban orang ke enda dikelala dipelaba ka aku. Ka pedih-pedih sida nitih ke jaku sempama sida nya. Laban utai ke nyadi dulu kelia jarang enda ke begulai manah enggau orang ke enda bekelala. Bansa diri pun enti mimit salah jaku. Lalu bebunuh meh sida tu kelia. Nya kebuah orang kelia tu ngembuan ati ke tajam mangah. Agi ke pama diri bisi tulung utai bisi diberi orang utai nya deka mangah amat. Nya nama deh deleka ke kitai. Sida tu ke bisi runding ka bebalas tadi. Diatu kitai nyu pulai ngagai bala sida banda kia baru. Nyadi kenu ko cherita, berita banda ke kering tegal tu tadi laban orang ke ari rumah geraji nya bala sida nuga sida tut enggau bala nembiak iya ke bukai. Bisi datai kiya ngabas banda tu. Nyadi cherita nya tadi lalu ditusi bala sida tuai rumah geraji, bala nembiak iya, bala sida nuga sida tut tadi ngagai rumah jenging. Ngagai rumah Selan. Nyadi orang rumah nya penemu rita bana tu ke kering tegal baka nya. Tang sida enda meda laban semina orang ke udah kin udah datai ngagai rumah bana, orang ke rumah geraji aja. Nyadi taja baka nya kenu ko cherita pechaya sida tu utai ke tusi bala rumah geraji nya laban jarang enda orang nya nusi utai ke sengapa. Nyadi kenu ko cherita maya nya tu baru iya. Enti baka nya, utai ke tusi kita nya bisi tu ila enggau kitai ngetanka menua kitai tu. Laban iya ke didinga aku ngelama tu selalu nal kitai ke menua tu dipupuk-pupuk orang. Enda nyamai nal tak diulih ke orang siku-siku. Enti tak nyengala ngalahka rumah kitai. Angka bayak agi pia deh ko bala sida tuai rumah geraji, tuai rumah jenging, tuai rumah selan maya sida ke betunga. Nyadi enda meh maya kitai turun mantun maya kitai ke mandi nginti orang munuh kitai ngipa kitai tesiko-siko. Maya kitai ke bira ka, maya kitai ke bejalai ke langkau umai kediri dipupuk orang. Nyadi. Dalam dua tiga taun tu dipeda aku, enda alah ke ngelapan iko kitai ke ditu ulih pupuk orang. Nyadi enti banda nya. Amat munyi ku cherita tusi kita nya. Manah agi ke kitai tu tak begempung enggau banda nya sekali. Nyadi enti banda nya ka bai kitai begulai. Tak begulai sekali kitai ba siti genturung laban menua kitai tu tak lantang endur diau. Tang enti iya enggai. Kitai ngemai iya ngayau. Bejerak ke munsuh ke selalu mupuk kitai ke ngelama tu. Pia deh ko sida nya tadi bejaku sama sida tuai rumah dia ngambi munsuh ke ngelama tu tau jerak ngachau sida iya. Pia deh ko. Nyadi sida tu jaku aja nya baka nya. Empai bisi aum. Nyadi orang ke dulu agi ngaga aum tu tadi bala munsuh, bala sida beragai ke sepi diri ke tuai rumah sida iya udah ambih magang. Nyadi sida tu tadi nadai tuai rumah magang. Nyadi sepi diri ke nyadai nadai agi tuai rumah kenu ko cherita. Sida tu tadi lalu ka begempung. Laban ke enggai kediri. Sida iya ngasai kediri udah mungkal orang sida tu. Nyadi tentu orang ka bebalas pia deh ko. Enti kitai tu bepechah, mati kitai. Laban tubuh kitai nyudah nadai mayuh. Nyadi enti ulih kitai begempung begulai. Serakup kitai nyadi siti rumah aja. Nyadi orang ke ngibun kitai nya ni pengelantang kitai, sapa ke patut dipilih kitai nyadi ketuai kitai. Pia deka bala sida beragai sida limai tadi. Nyadi enti kitai milih ketuai, pilih orang ke patut ni ke ulih ngiring ulih ngemai. Mujur ke tauka mutar ke pengawa kitai ke berat amat ke dasai kitai ngelama tu iya ke udah enda mujur bai bala tuai rumah kitai suba. Nyadi enti ulih udah kitai ke begempung kitai bebalas ke pengawa orang ke udah ngelaban kitai nya. Tang kingat ke. Anang kitai ngelaban orang ke lusung kurap nya enti temu ke iya tau mupuk kitai ngelari kediri. Pia deh ko bala sida beragai. Nyadi nama deh sida nyeterik amat begulai beragai lime bala sida layau urung sengiang mikai selaki enggau mayan tadi lalu begempung sida iya kenu ko cherita. Nyadi siti rumah aja. Begulai meh nya begulai ngambi ke nyamai agi. Enti ngereja utai ke berat amat tau lempung enti udah begulai mayuh. Nyadi maya nya orang ke dipilih sida nyadi tuai nyadi ketuai baru sida dia iya nya beragai nya. Tuai nyadi tuai rumah baru tuai rumah baru sida dia deh kenu ku cherita. Nyadi sida setuju enggau beragai laban beragai nya meh ke bisi agi penemu dia. Laban beragai nya meh ngembuan pengingat ke manah. Ingat ke orang ke ni bagi ke tau laban enggau enda tau laban. Nyadi udah sida tu kenu ko cherita begempung begulai baka nya, beragai tu tadi nadai entu betangguh andal. Ngemai sida iya mansang napat ke menua udah endur sida ngayau suba. Tang sida iya ka bejaga. Ukai ka ngalah ke rumah. Ngipa orang sebelah tanah tau ke bisi bejalai kediri. Enti orang nya dipeda sida iya ukai orang ke ngelaban sida suba sigi dipesaup ke sida iya. Tang enti iya orang nya enda entu alah pesaup manah agi belalai tauka ngerari kediri. Pia deh ko runding bala sida beragai tu tadi. Nyo nama deh sida beragai lalu mupuk nurun. Napat ke menua sida banda suba. Banda aja enggai. Tai enda nemu nama nya ke banda tauka ukai. Tang orang ke lusung baka nya ke kenangi ke. Nyadi bejalai meh sida tu tadi neh. Sida tu tingat ke endul sida ke bepantap ngelaban banda kediri aja suba deh. Sida enda nengah nya. Sida tu ngelaung kenu ku cherita. Ngah jalai bukai. Nyadi udah datai ba menua kitai Iban tu. Tang sida tu ngelaung ke endur sida ke bepantap enggau banda suba. Takut ke betemu enggau orang nya baru. Nyadi sida tu ngelaung enda nengah jalai nya nyu nengah jalai bukai. Nyadi leka kitai sida tu bejalai semampai nyidi jalai ke bisi tunga ngagai menua kitai Iban. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah seraya nya. Kenu ku cherita nyadi ba rumah seraya nya mayuh enggau orang ke tuai orang ke nembiak nya dia sida ke ba rumah seraya nya. Nyadi. Maya nya kenu ku cherita betul amat ga maya nya orang ka ba rumah ukai rumah seraya rumah jenging orang ke ba rumah jenging nya tadi nyadi. Sida ke dia tadi bala sida seraya sida ba sida star nyadi. Sain enggau enggau bini iya Uma, Sain nama laki iya pia au. Sain enggau bini iya Uma tadi bisi bejalai ngagai umai kenu ku cherita. Bejalai ke umai. Nyadi seduai nya tubuh dua aja. Nyadi rangkal Sain tu besai mega. Kering meh nya dep peda tang penyalah Sain tu. Ka enda empa tebok. Empa tebok enda nemu nama empa tebok empa lusung meh nya. Tang meh enda bangat balat enda. Iya ke bangat bisi da peda sebelah lengan iya ke sigi bisi. Nyadi sebelah kuyu iya bisi ke bebekau lusung mimit. Nyadi kaki iya ke balat empa tebok tubuh nadai. Nemu kita utai ke tebok. Nyadi dua iko tu tak turun ke umai. Besai merangkal tudah sain nya tadi. Tang mah nadai entu pengering enda iya. Laban iya nya iya nya tak tebuk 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 sengapa nya ukai endang tebuk sakit enda baka ngebana. Nyadi ngebana tu lusung nya lusung beri bungai nuing ku orang. Nyadi bana tu tadi lusung bana tu. Nemu bisi nemu nadai. Nyadi nge aki kitai sain tu suba sigi semampai bisi belama lama nya udah enda suman suman. Nyadi maya nya seduai iya tu tak ku umai. Betul amat bala sida beragai nya tadi datai ba. Langkau umai bisi meda langkau umai orang dia meh sida tadi berati ke orang ke ka niki ngagai langkau umai nya. Bekeni gaya orang dia lalu sapa orang dia. Nyadi iya ingat amat sekali meh sida benung nyubok kenu ku cherita. Enda entu jauh endar ari langkau umai nya. Tang meh Sain enggau Uma tadi enda meda bisi orang ke dia. Kati ku seduai nadai berati ke bekau orang neh. Seduai maya seduai ke ba umai nya. Nyadi Uma tu benung ngintu utai ba langkau umai dalam dapur din. Nyadi Sain kenu ku cherita benung. Pansut tanju langkau umai. Pansut iya ke tanju langkau umai dia tadi. Iya lalu bediri beperening ka kiba kanan. Nadai nyadang ke bisi munsuh iya ke semak langkau umai nya tadi. Maya iya ke bediri kiba merening kiba kanan nyu ngeliat ngeliat meh tudah iya. Sekali meh bala sida ragai tadi tak merening ngagai tubuh. Orang ke ngeliat-ngeliat tadi peda sida kaki tak mayuh enda tebok. Berang iya bisi ga lusung, kuyu iya bisi ga lusung. Apu salah tu pia deh ko beragai. Belalai kitai mati kitai laban nya. Nya orang ke suba nya orang ke nalah laban kitai suba. Manah kitai tu diau diri aja salah jalai kitai tu pia deh ko. Beragai tadi salah jalai sida nya pia ku iya. Nyadi sida kenu ko cherita tadi ka munuh orang nya tang tepeda kelusung siko nya sida nyau takut. Sigi dikumbai sida iya banda meh nya orang ke suba pia deh. Ari nya sida iya tadi enda ngelaban orang nya lalu ngelalai kediri. Nyadi chukup maya dua iko nya ke pulai ari langkau umai seduai melaki bini nya sama bela pulai. Nyadi endang baka ngelama tu bini iya suah dulu uma tadi. Nyadi sain tu entudi iya nyu. Enda dapat pendiau sain bejalai deh ukai tak kering ukai tak ngigang kediri. Kitai nemu orang ke empa lusung empa tebok dini dapat enda bejalai. Nyadi sida nya tadi nyau betekayah hah ka ngelaban meda te enda dapat bejalai. Ngaih ke nya tak enda alah pantap baka ke udah ke. Laban udah ngasai. Ngaih legi nyu kitai ke ambih legi ku jaku ka bala nyu nadai nyu kitai rari baru kedua kali nadai entu tuju. Awak ke aja meh nya. Nganti ke betemu enggau munsuh ke bukai. Ingat ke ba rumah tu dia anu rumah suba pia tak bejalai ke iya. Pia deh ko. Beragai tadi anang nuju rumah nya kitai. Tak nikal ngiga rumah ke bukai agi. Laban rumah nya udah temu bisi orang ngetan ke nya. Nadai nya alah kitai. Pia deh ko sida iya beragai tadi. Nyadi kenu ku cherita sida iya udah nyebut utai ke baka nya sida iya nadai nitih utai ku beragai laban beragai nya meh kenu ku cherita orang ke patut titih nyadi ketuai sida iya. Nyadi enda meh sida iya ngalahka orang nya tadi sida perlu ngetu ngiga jalai ke bukai ke patut ku sida iya. Nyadi sida iya. Mutal ke belakang baru laban rumah nya duan orang ke kering dulu suba rumah ke semak nya. Nyadi sida sekali tu nikal ke belakang. Nyadi peninga cherita sida tu nikal ke belakang jam kitai penyu nikal nyadi cherita banda ba tusun ke 13 deleka ke aku neka tu nyadi tusun ke 14 dinga kitai baru. Aaa ni maya aku bisi hari ila nyadi agi bala ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngagai channel aku nyadi kena ku ngujung jaku aku aaa arap ke kita mujur dalam semua pengawa lalu Tuhan merekat kita semua. Nya aja terima kasih peninga.